Nyob zoo os kuv tsoom me phooj ywg nyob hauv YouTube los yog Facebook na. Hnub no kuv yuav los ua tshuaj, sau tshuaj zoo duav rau ib tug niam tsev nyob rau teb chaws Amelikas na. Nws mob mob duav heev no ces kuv sau cov no yog tshuaj zoo duav na. Tshuaj zoo duav kuv yuav muab coj los ua kom qhuav kuv yuav xa rau tim Amelikas. Yog nej leej twg mob mob duav xws li thaum yug me nyuam caiv nruab hlis nws caiv tsis zoo los yog phiv nruab hlis lawm, nej hu rau kuv, kuv yuav pab tau nej na. Ho yog cov no no ces kuv tus ntxhais no nws hlais na. Cov tshuaj no yog tshuaj 15 xyoos peb cov poj niam lub cev rov qab rais los ua 15 xyoos na. Tsob tshuaj no hu ua tsob tshuaj vas khoom no yog muab coj los hlais li no, yog nej xav kom nej lub ntsej muag txhob hiav hiav thiab txhob muaj kab laus kab txoos thiab nej tu tu tub tu kiv, nej lub tsev me nyuam poob qis qis lawm, nej xav haus kom nej lub ntsej muag dawb, ntsej muag puv rov qab tuaj los yog lim tau nej cov ntshav zoo, kho tau nej lub tsev me nyuam txawm siab, ces nej hlais li no nej coj pais ziab tshav kom ntsws zog. Nej muab coj los tso rau lub taub cawv, nej muab cov cawv dawb Hmoob cub ntawd coj los tsau li xya hnub. Ua ntej thaum nej yuav mus pw, nej noj mov tag lawm nej yuav mus pw, nej haus ib me nyuam khob rau, nej lub tsev me nyuam yuav rov qab txawm siab los yog nej lub tsev me nyuam yuav rov qab rais los ua 15 xyoos nrog koj tus txiv pw, nws yuav muaj kev zoo siab rau koj tus txiv li yav thaum es neb nyuam qhuav sib yuav na. Yuav zoo li cov me nyuam ntxhais hlais hlais tshuaj no lawm ntag na. Nws keej tiag tiag na, nws hlais tau zoo nkauj tiag tiag na, tsoom me phooj ywg sawv daws na. Cov no na, tsob no ces nws yog tsob tshuaj es lim ntshav na. Leej twg khub cev los yog leej twg tu tu me tub me nyuam nws khub cev lawm los yog nws cov ntshav tsis zoo yog lub ntsej muag dub dub heev, muab rhaub haus los yeej tau ib yam, muab tsaws qaib noj yeej zoo ib yam, yeej tau ib yam na. Tsob tshuaj no yog tsob tshuaj qoov nkag yom. Tus no yog tus qoov nkag na. Nws zoo rau lub duav los yog cov sawv duav tsis muaj zog na. Mob rau nws cov hlab tsev me nyuam los yog hlab duav, tsob tus no yuav mus kho tau na. Kuv cog tshuaj ntau ntau no ces kuv sau txhua yam na, yog hais tias nej leej twg mob duav los yog leej twg tsis zoo neej, nws lub duav cia li ho ua li lawv hais phiv sawv duav los yog lub duav tsis khoov los khoov tsis tau yom, sawv ntseg los tsis tau, lub duav sav lawm tuaj muab cov tshuaj no rau yuav pab tau rau nws yuav zoo na. Tus tshuaj no yom, tus tshuaj no yog ib tug tshuaj txiv neej muaj zog na, nej saib na. Tus tshuaj no yog tus tshuaj txiv neej muaj zog yom. Tus kaus dawb dawb kuv tso hauv no yog ib tug tshuaj txiv neej muaj zog. Yog nej cov txiv leej twg tsis muaj zog tuaj ham kuv, kuv muab rau nej yuav mus pab tau nej tus txiv neej nrog nej pw muaj kev zoo siab los yog muaj kev kaj siab rau nej. Coj mus tsau cawv haus los tau, cia li ho noj li nyoos li no xwb los tau, tsaws qaib noj los tau na. Kuv cog nyob rau ntawm kuv tsev kuv vaj no na, tsoom me phooj ywg sawv daws na. Tus no yog, lub no yog lub tshuaj vas khoom yom, tshuaj vas khoom yuav kho tau peb tsoom poj niam dub cev los yog yuav pab tau rau peb cov poj niam lub ntsej muag dub dub, ntsej muag hiav hiav na, lossis lub cev nws yuav rais los ua 15 xyoos na. Nej tsis ntseeg, yog nej leej twg ho ntseeg kuv los thov nej los nrog Paj Yaj tsham niam siv. Yog thaum twg nej tau siv lawm, nej siv txog ob taub mus rau peb taub, nej tus txiv yuav hais rau nej hais tias koj niam ua li cas ob peb hnub no nrog koj pw khav ua luaj li no ntag na. Kuv yeej tsis dag nej, Paj Yaj tsham niam yeej hais tiag tiag rau nej xwb. Yog nej coj mus haus tsis zoo nej mam hais tias tus Paj Yaj no lam los qhau xab nas los dag rau nej. Kuv hais kiag rau nej tias nej coj pais haus txij li ob hwj peb hwj, ob taub peb taub lawm nej yuav rov qab tuaj nrhiav ntawm Paj Yaj tsham niam yom. Kuv cov me niam tsev sawv daws, nej txhob ua siab deb, leej twg mob duav los yog mob laug los yog duav ib yam li ntxeev leeg los yog sav duav, tuaj ham kuv yuav pab tau nej. Ho tsis tag li ntawd, yog leej twg lub tsev me nyuam poob qis qis, nws rhuav txiv neej nrog tsis tau tus txiv neej pw, nej yuav los siv Paj Yaj cov tshuaj no yuav pab tau nej, los yog nej siv yuav muaj txiaj ntsig rau nej, nej yuav tsis tau pais yuav tshuaj nyob rau hoos maum na. Nej nco ntsoov hais tias muab hlais li no yog, nej muab hlais li no, nej tuav hlais ib yam tus ntxhais no na. Ces nej muab hlais li no na, hlais li no nej coj pais ziab rau ib lub phaj dawb dawb li tom no na. Ces nej ziab tau dawb dawb li no ces nws tab tom ntsws zog ces nej muab coj los tsau kiag cawv li kuv qhia nej ntawd xwb. Nej haus ua ntej thaum nej yuav pais pw ib khob, nej haus kom tas ob taub peb taub, yuav pab tau rau nej lub tsev me nyuam los yog pab tau rau nej txoj kev kaj siab, nej lub ntsej muag yuav zoo nkauj rov qab tuaj. Kuv yog Paj Yaj, kuv yuav los qhia nej nyob rau kuv tshooj YouTube no. Yog nej leej twg xoom cai xav tau qhov twg nug tau, Paj Yaj yuav qhia nej txhua yam. Paj Yaj cog muaj lawm. Yog nej xav paub hais tias tsob tshuaj zoo li cas, tus nplooj zoo li cas, nej hu sau ntawv rau Paj Yaj, Paj Yaj yuav qhia kiag rau nej na. Vim hais tias Paj Yaj ntsuag no, Paj Yaj ua ntsuag ces Paj Yaj tu tu siab ces Paj Yaj thiaj los tso kwv txhiaj ntsuag thiab Paj Yaj thiaj los nyob rau hauv YouTube los yog Paj Yaj tshooj YouTube no los nej txhob xav li cas, nej zam txim rau Paj Yaj na, tsoom me phooj ywg sawv daws na. Yog nej leej twg ho pom qhov live los yog qhov YouTube Paj Yaj tso qhov video no lawm, nej tsis nkag siab qhov twg ntaus ntawv nug Paj Yaj yuav qhia nej na, tsoom me phooj ywg sawv daws na. Nej hlais zoo zoo li no yog hlais nyias no ces nej muab tso rau tom lub phiab los yog lub phaj dawb dawb li no ziab cov tshuaj thiaj zoo nkauj na. Li ntawd xwb os, sib ntsib dua na. Nws yog ib tug ntxhais ntsuag na, nws yog ib tug ntxhais ntsuag, nws txiv tau tso peb tseg lawm, nws thiaj los ua tshuaj li no muag, nws tu tu siab nws thiaj tso txoj kwv txhiaj ntsuag na. Yog nej leej twg pom tshooj YouTube nrog hlub nws no, pab caum Paj Yaj tus YouTube thiab nws tus YouTube na. Paj Yaj tus YouTube los yeej yam nws tus na, tus no yog ntxhais ntsuag xwb os. Nws txiv tuag puag thaum nws me me lawm na. Tsam no tshuav nws thiab kuv, nws nrog kuv nyob xwb, nws tu tu siab heev li os. Nws thiaj los mus ua tshuaj xa rau tim Meskas seb lawv puas pab tau ib qho rau nws no na. Nws tu tu siab heev, koj saib nws quaj quaj lawm ne. Txom txom nyem na, nyob lub tsev phem phem li no xwb na. Nws nyob lub tsev zoo li no, khoob vaj khoob vus li no xwb na. Ces kuv ua niam tuaj txog kuv thiaj li mus muab tshuaj los rau nws, ces qhia nws hlais li no yuav xa seb lawv puas pab tau ib qho nyiaj los rau nws yuav khaub ncaws ua peb caug no. Li ntawd xwb os, tsoom me phooj ywg sawv daws, sib ntsib dua na.